Tabea Mamre. Riahen enggo siakap i kede kopi, ersatu rasa ben, ngulas togel lalap terutang. O andiko sekalni lepakta. Mejuah-juah man banta kerina, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas PA Mamre online guna tanggal 25 April seh 1 Mei 2021. Ope si benaken PA Mamrenta si kunci lebe Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1 ras ayat si peempatken. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata untuk kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, enggo temanindu kami seh paksa enda. Malem riah ukur kami pe i bas penemanindu, e maka tole kami ngarapken perkuah ateNdu arah KataNdu si kentisik nari ras-ras kami ngoratisa jadi bahan PA Mamre segi BPP i bas wari enda. Tuhan, ajarindu kami i bas ingan kami masing-masing, susur KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngantusi KataNdu e. KemahenNdu si meteruk enda pe sinehken KataNdu ajari Kam, gelah ngasup kami nuriken kebenaren KataNdu man kerina senina-senina kami Mamre si megisa. Enda me toto kami Bapa, reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA Mamrenta ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 8 seh 11, iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Tenanglah kam, tapi metengetlah, sabap Iblis imbangndu e gawah-gawah ku jah ku je, bagi sada singa si erngaung ndarami si man jerengemenna. Tetaplah paguh kinitekenndu janah lawanlah imbangndu e. Sabap ietehndu maka teman-temanndu si sada kiniteken i belang-belang doni enda ngenanami kiniseran bagi si inanamindu. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, Serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap, erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, si jadi temanta sekali enda e me teneng tapi metenget, ya. Teneng tapi metenget. Menarik kal tuhu bahan PA Mamrenta sekali enda. Iajuk kita i bas erbage-bage kondisi, i bas erbage-bage situasi tetap teneng ras metenget, ya. Tenang tapi metenget. Adi sipepayo umpamana Kamus Bahasa Indonesia, kata tenang e lit je maknanya diam, tentram, tidak bergerak, la khawatir begitu ya. Bage pe lit je rasa aman, tidak ribut, ya, tidak gelisah, ras seterusna. Adina metenget, ikaitken ku kata waspada, gitu ya. Metenget, waspada, hati-hati, gitu ya. Berjaga-jaga. Nah, jadi i bas keadaan kegeluhenta, kita harus tenang. Tenang dalam pengertian tidak gelisah, ya. Tidak gelisah. Kita tetap berjaga-jaga. Sabap la sieteh kai si bakal terjadi i bas kegeluhenta. Bage me pe si melatar belakangi teks 1 Petrus 5 ayat 8 seh 11 enda. Kalak Kristen masa si e lit i bas masa yang tidak enak, masa ketika mereka iayak-ayak, diganggu kekristenan masa si e. Ia ngenanami kiniseran. Kiniseran si inanamina perban kinitekenna. Ya. Perban ianggap kalak maka orang Kristen itu berbeda cara geluhna. Ya, berbeda cara geluhna ras kalak si deban si nembah man dewa-dewa umpamana. Ya, si nembah man dewa-dewa. Si pertama, si peduaken lit ka tuduhen maka kalak Kristen e man dareh si ipantangken i bas masa si e. Si peteluken lit tuduhen Kaisar Nero maka kalak Kristen me si nutung kota Roma. Sementara jelas, adi sinen i bas sejarah, Kaisar Nero nge si memerintahken, ya, gelahna kota Roma itutung, dan pada akhirnya kalak Kristen dikambinghitamken, kalak Kristen dipersalahkan, ras Nero tetap berkuasa dan dicintai rakyatna. Situasi. Jadi, kalak Kristen tuhu-tuhu i bas keadaan yang tidak menguntungkan masa si e. Nah, i bas keadaan kalak Kristen si bagenda rupana me reh surat Petrus enda, ya. Ipegegehi Petrus me kalak Kristen si sangana teraniaya enda, gelah tetap ia erkiniteken man Tuhan Yesus, janah jagaina ka perilakuna. Jadi, i bas keadaan tertekan pe, tetap kalak Kristen jaga kiniteken ras perilakuna, sehingga la menyimpang dari sura-sura Tuhan. Adi menurut Izaak Walton, nina bagenda, kerna surat 1 Petrus. Surat ini keluar dari hati seorang gembala yang penuh cinta kasih demi menolong umatnya yang sedang dan akan mengalami hal-hal yang buruk. Jadi Petrus mendampingi, mpegegehi perpulungen e gelahna tetap bertahan i bas kiniteken, ya, la menyerah i bas ngalaken tantangen. E maka nasihat Petrus, ya, i bas 1 Petrus 5 ayat 8 seh 11 nai, lit piga-piga hal je dapat isinen. Si pertama lebe nina ayat 8, "Tenenglah kam, tapi metengetlah." Tenenglah kam, tapi metengetlah. I bas keadaan terancam, kesah, iayak-ayak, Petrus justru menganjurkan teneng ras metenget. Ula panik, ula sangsi. Ya. Petrus mengakui bahwa tantangan itu berat. Igambarkenna alu Iblis imbang ndube gawah-gawah bagi sada singa si erngaung. Si ngayak-ngayak kalak Kristen enda ibaratken singa lapar yang siap untuk menyerang, memangsa mangsanya. Ya. Siap deh untuk membunuh kalak Kristen. Tantangan itu ibaratkan seperti singa. Galak, ya. Tapi nina Petrus teneng ras metengah. Teneng ras metengah. Jangankan sebesar apapun tantangan itu, yang penting tenang ras metengah. Ula panik. Ula panik. Sempat ditenang ras metengah. Banci siidah solusi, banci siidah serpang pulah. Ya. Ya, banci siidah serpang pulah i bas ancaman nari. Si peduaken ayat 9. Tetaplah paguh kinitekenndu janah lawanlah imbangndu e. Iblis itu harus dilawan. Ya. Tantangan itu harus dilawan. Hanya i bas bahasa Indonesia katakenna lebih manis kata terjemahanna, "Lawanlah dia dengan iman yang teguh." Jadi ngelawansa labo pake tupuk lada. Si gabka tupuk lada ntah ka, ngelawansa. Ndak, ntah begedang ka kelewang umpamana la. Tapi lawanlah dengan iman yang kuat. Jadi tanpa kekerasan. Ya, tanpa kekerasan. Ya, kita melawan dengan iman. Si peteluken. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, ayat 10. Ya. Lit je pakena kata kiniseran kentisik. Jadi kiniseran itu, tantangan itu sementara. La permanen. Ya. La permanen. Sementara ngenca. E maka, ula kal kita menambah pergumulan itu dengan cara berpikir kita yang tidak benar. E makanya nina Paulus ndai, sorry, nina Petrus ndai, lawan dengan iman. Lawan dengan iman. E maka Petrus mereken harapan. Ya, Petrus mereken harapan. Adina kita megenggeng i bas ngenanami kiniseran si kentisik enda, kai dungna nina? Serta mekam ibahan Dibata. Sempurna kita dulu, serta mekam. Si kedua, ipetetapna dingen ipegegehina kam. Artinya Tuhan tidak pernah meninggalkan anak-anaknya yang berserah kepada-Nya. Ras si peteluken, iberekenna palas si teguh. Ya, jadi pondasi iman kita jadi kuat menghadapi tantangan-tantangan tatkala kita melawan tantangan itu dengan iman, ya, dengan kiniteken. Ras si peempatken, erpalasken ayat 11, Dibata kap erkuasa serasa lalap. Petrus nekanken bahwa yang menindas itu, itu sementara. Ya, itu hanya sementara saja. Sanga ia erkuasa ngenca, lanai ia erkuasa, lanai ia banci, ya, menindas orang lain dengan kuasanya. Tapi Dibata si sembah kita adalah Dibata si erkuasa serasa lalap. Terus menerus. La lit batas waktu Dibata erkuasa. La lit periodena. Kaisar Nero banci erkuasa nuduh kalak Kristen si lang-lang. Ya. Lit kuasana nehken perintah man pasukenna munuh kalak Kristen. Tapi kuasana e sementara ngenca. Tupung ia erkuasa tahun 54 seh 68. Selesai itu, habis. Tapi kuasa Dibata tahan serasa lalap. Dungna ayat 11 enda itutup alu kata amin. Ertina ya dan pasti. Jadi, senina Mamre si ikelengi Tuhan, erpalasken bahanta enda ndai, bahan PA-nta enda. Inget kami lit sada kuan-kuan kalak Karo nina, kiniseran, ya, kiniseran kite-kite ku si jore. Kiniseran inanami kerina jelma, baik Mamre GBKP, bage pe di luar Mamre GBKP. Baik kita kebapaan kalak Kristen, bage pe si la Kristen. Kiniseran itu enggo bagian kegeluhenta, lit nge lang, gitu ya, lit nge lang. Erbage-bage kiniseranta i doni enda. Penungkunen apa nge si menang i bas geluhta? Kiniseran ntah kinigenggengen. Ya. Paguh nge kita ngalaken kiniseran e ntah lang. Menyerah nge kita ntah lang. Adi menyerah berarti lanai jore. Geluhta senina Mamre ibentuk oleh tantangan. Ya. Geluhta ibentuk alu erbage-bage tantangen. Tantangen erbahanca kita naik kelas. E maka selaku Mamre GBKP, kita harus tahan uji. Tahan ngalaken tantangen, sebab tantangen e banci peturah semangatta. Tantangen menjadi peluang. Tantangen erbahanca kita reh matang, reh dewasana. Ras tantangen itu ada limitnya. Maka la banci kita terus-menerus dari tahap, dari satu anak tangga ke anak tangga yang lain, terus bergerak, terus bergerak. Jadi tantangen la erbahan kita ngadi guna kiniteken. Em harapen Petrus man perpulungen ndai, gelahna tetap jagana kiniteken ras perilakuna. Termasuk i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Ndai bas bulan April, masuk kita ku minggu terakhir April enda. Enggo setahun lebih kita menghadapi pandemi COVID-19. Yang penting tenang ras metenget. Janah enggo sigejapken Dibata tetap mereken kinigenggengen man banta i bas ngalaken kiniseran enda. Ikawali Dibata ningen kita ras isi jabunta. Labo kita tadingken Dibata. Cukupina nge kari kebutuhen jabunta. Erkedungen nge pagi sekolah anak-anakta kerina. Sahur nge pagi erjabu anakta e. Datna nge pagi dahin si cocok man bana. Bagi nina i bas Pustaka Si Badia, "Endesken alu atendu man Tuhan, gelah kam ipegegehina, sabap la pernah ipediatna kalak bujur italuken." Mazmur 55 ayat 23. La pernah itadingkenna, la pernah ipediatna kalak bujur italuken. E maka mari senina Mamre si ikelengi Tuhan. Kai pe bentuk perbebenta, i ja pe kita genduari. Apakah pergumulenta soal anak, soal pendahin, soal ekonomi, soal kesehatan? Tenang. Tenang. Jadi, sekalak Mamrenta pernah bagenda nina, "Aku adi ras Tuhan, ku neraka pe pang," nina. Aduh, hebat kalimatna. "Aku adi ras Tuhan, ku neraka pe pang." Kai ertina? Ertina bahwa adi ras Tuhan, ke tempat yang paling berbahaya sekalipun, kalau bersama Tuhan, Tuhan pasti menjaga. La mungkin tadingken aku i bas neraka, nah. Bage kira-kira maksud Mamrenta enda. E maka enda hal si penting si renungken, bahwa kalau bersama Tuhan, ise pe si mengganggu kita, tantangan apapun yang jadi, galang sekat tantangen e, tapi ras Tuhan kita megegeh. Maka mari senina Mamre si ikelengi Tuhan, kita jalani dage kegeluhenta i bas Kata Dibata, yakini dengan sungguh bahwa keleng kal Dibata kita. Maka mari serabai anak jabunta guna tetap ernalem man Tuhan, erkiniteken man Tuhan, idah nande perbulangenna, idah ndehara perbulangenna tutus erkiniteken, idah anak bapa tutus erkiniteken, e banci erbahanca Mamre ikut nelamatken isi jabu. Em harapenta ke depan. Selamat ber-PA Mamre, Tuhan memberkati masu-masu kita kerina. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami, pasu-pasuNdu kataNdu e, gelah jadi pergegeh man kami i bas ndalani kegeluhen kami dari hari lepas hari ras Tuhan. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, genduari seh me paksana kita i bas nehken persembahenta. I bas kita nehken persembahen, rende kita nomor 357, ya, 357. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula bas pertoton syafaat. Situtup kali alu pertoton Tuhan. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbelin, enggo pepulung kami persembahen kami. Pasu-pasuNdu persembahen enda, gelah banci ipakeken Mamre Runggun, Mamre Klasis, Mamre Pusat, guna mendukung program-program kerja i lingkungan Mamre. Kam si ersemulih man kerina senina si nakai Mamre enda, Tuhan. Tambahi rejekina kerina, pasu-pasuNdu pendahinna, pasu-pasuNdu sinuan-sinuanna, pasu-pasuNdu asuh-asuhenna, pasu-pasuNdu usahana kerina, gelahna arah e Tuhan pemaler rejeki ku tengah-tengah jabu senina si nakai Mamre enda. Kam si ngelipat gandaken rejekina kerina, i bas ia tetap ernalem erpengendes man Tuhan. Totoken kami pe kerina pengurus Mamre tingkat pusat, klasis, bage pe runggun, gelah terus bahu-membahu bekerja sama, bersinergi, gelahna banci Mamre ngasup ndalanken moto si lit i bas Mamre, erdiate ras erpemere. Jadi pasu-pasu ka pe ia man nterem jelma. Kerina program kerjana pasu-pasuNdu, kekompakenna pe kerina pasu-pasuNdu, gelahna arah si e terpuji Tuhan malem pe ate kami. Sabap mbelin kal peran Mamre dalam rangka kemajun kiniteken perpulungen, bage pe kemajun GBKP enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami, dikune lit Mamre kami sangana sakit, pegedihi Kam, sampatiNdu, dikune lit i bas keduduken si mberat, yakinkenNdu ia maka Tuhan la pernah nadingken ia. Tuhan tetap mendampingi ia, Tuhan tetap nelamatken ia. Keleng ate Tuhan bali nderbih sendah seh rasa lalap man kami kerina. Maka Tuhan, pasu-pasuNdu dage kerina senina Mamre kami i ja pa pe ia ringan, gelahna malem kal atena i bas penemani Tuhan Dibata, isi jabu kami pe kerina Tuhan masu-masusa, gelahna lebe malem ate kami. I bas kami ngalaken COVID-19 enda pe Tuhan ngarak-ngarak, gelahna lebe sehat mejuah-juah kami bas penemaniNdu. Enda toto kami Bapa, reh kami i bas sada gelar Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ope Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bagem, kekelengen ni Tuhan, senina Mamre bahan PA-nta berngi enda, ntah bas wari enda, Dibata si masu-masu kita kerina, sehat-sehat kita, kata bagi paksa pe i bas penemani Tuhan. Tetap semangat dalani kegeluhen. Bujur, Tuhan memberkati.